Prezidente foun Autoridade Munisípiu Dili promete sei servisu hamutuk ho entidade hotu hodi halo mudansa ba sidade Dili. Hafoin simu pose iha segunda semana ne'e, Prezidente foun Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos, promete sei servisu hamutuk ho entidades hotu, hahú husi nivel munisípiu to'o lideransa komunitária sira, hodi dezenvolve kapitál Dili sai di'ak liután, tanba munisípiu Dili hanesan kapitál ba nasaun Timor-Leste ne'ebé presiza ema hotu nia kontribuisaun. Sira para oinsá atu bele rezolve engarrafamentu. Hanesan estasionamentu, ita tenke kria estasionamentu ne'e própriu. Agora ita-boot sira akompaña, kareta sira-ne'e para estrada, como deve ser, tanba seidauk iha estasionamentu própriu. I segundu, inundasaun, ne'e? Ita-boot sira hatene katak ita kuaze tinan-tinan inundasaun. Maibé iha tinan ida rua ikus ne'e komesa menus ona, maibé ha'u servisu nafatin, hakarak servisu hamutuk nafatin Obras Públikas, para oinsá para atu bele hadi'a valeta sira ne'ebé maka di'ak liu, liuliu mak ba sedimentasaun sira ne'ebé maka kuandu udan tun ona hodi rai mai tan, mai taka tiha valeta sira halo entupidu ne'e. Entaun, nune'e mós ho, ha'u sei servisu hamutuk ho ha'u-nia autoridade iha suku sira, para oinsá atu bele fó hatene ba populasaun sira para atu labele soe fo'er ba iha valeta sira. Oinsá maka bele hamoos ida-idak nia valeta iha uma oin, la'ós de'it ita laran metin de'it mai iha ha'u-nia ekipa saneamentu sira, maibé husu mós komunidade sira atu bele iha inisiativa rasik, iha konsiénsia rasik atu bele hamoos iha sira-nia valeta rasik. Wainhira kuandu udan mai karik bee bele bá tasi. I depois, terseiru, infraestrutura ba ekonomia ka ou merkadu. Merkadu ita-boot sira hatene katak agora daudaun ita iha merkadu boot rua, maibé agora daudaun iha kondisoens ne'ebé maka ita bele dehan grave ne'e. Entaun, ha'u sei servisu hamutuk ho MCI para oinsá atu rezolve lalais merkadu. Tanba merkadu ne'e hanesan ita-boot sira akompaña, ami-nia jestaun merkadu sira buka atu bele rezolve, maibé susar tebetebes tanba iha kondisoens ne'ebé mak seidauk kria ne'e. Nune'e mós Prezidente foun Autoridade Munisípiu Bobonaro promete sei servisu hamutuk ho Governu Sentrál hodi dezenvolve setór agrikultura. Ha'u sei kontinua de'it servisu ne'ebé maka Prezidente Autoridade sesante sira hala'o. Hahú kedan ita restaura ita-nia independénsia, 2002 to'o ohin loron. Prezidente sesante na'in-tolu ka haat ida maka liu tiha ona. Ha'u sei kontinua servisu balu ne'ebé mak sira halo ona. I buat ne'ebé mak di'ak, ha'u sei kontinua. Ladún di'ak karik, ha'u sei muda. Se la di'ak karik, ha'u sei. Em primeiro lugar, povu nia moris di'ak ne'e, infraestrutura bázika. I Bobonaro ita hotu hatene katak área poténsia ba agrikultura ninian, ne'ebé ha'u sei enkoraja, motivasaun ida ke di'ak ba ha'u-nia komunidade sira iha Bobonaro, para servisu maka'as liután iha área agrikultura ninian. Maibé antes de agrikultura la'o di'ak, tenke iha, nasaun, infraestrutura estrada di'ak, i xefe suku sira, ha'u sei servisu hamutuk ho xefe suku sira, ho setores hotu-hotu iha ne'ebá para ema bele kolabora hamutuk, rona malu, hodi hala'o servisu i hodi Bobonaro ba oin iha tempu oin mai. Fó hanoin katak Francisco dos Santos substitui Gregório Saldanha, ne'ebé rezigna an husi kargu Prezidente Autoridade Munisípiu Dili iha fulan Janeiru tinan 2025, no atuál Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Paulo Moniz, substitui Prezidente sesante Alexandrino Pires, tanba hetan suspensaun husi Governu Sentrál iha fulan Maiu tinan ne'e. Abraão Amaral, GMN.